Video asibu yengliba khudingna wari sibu taba loiraba kan isa gi punsi ado asuki matik nungaiba yaifaba ningtamba fangba ama oina soidana laugani ngasi mayamda pujarakliba wari asidi lairik oina amadi movie ama oina puthokiba 12 years a slave haiba wari aduni Solomon Northup hariba black nupa asida 1841 gi adwaida thokiba asengba punsigi warini matam adu white singna black miyoi singbu minai oihanduna sizina ningba mawongda sizina ramba matamni Solomon America dagi free man ni madi black ojarabasu minai oiramde izat laina watapadana magi nupi angang single loinana hinglami Solomon musician amani matam asi white singna black singbu namthaduna thamlingai matamni hauzik ekhoina kaithel dagi apamba pochei leibagum matam maduda white singna masa gi apamba khanduna black miyoi singbu leinarami aduga makhoibu mapunsi chupa white singna apamba tawhalami nongmadi Solomon gi mamanaba ama white nupa ani khak magi manakta pusila ami white nupa ani du Solomon bu Washington da violin khongbina bagidamak haiba lakpani nungtigi $1 pigani perform tawba numitana $3 adugi shumathakta New York ta halamdaida ahen basel kharasu pigani 2 weeks khak chatkadabani hairami Solomon suya thoklami ma white single loinana DC Washington da la ami numidangi matamda restaurant amada dinner tawrami yusu thaklami madugi matung Solomon mamit pangthorakpada magi makhong makhut loina punsinduna amamba ka amada leirami Solomon asumna leirambada yamna nga ami masu khangami ngarang numidangi thaknabaduda white singduna karigumba khara hapchilamani haibasi aduna ma gyan mangkhibani mana lairiba mafam aduda white nupa ani changa ami Solomon na nupa ani duda hairami ai minai nate ai ningtamba miyoi amani ai New York tagini makhoina hairai nang New York tagi nate nang Georgia dagini mafam adugi yamna ngausinaba minai amani hairaga Solomon bu maram suklai leitana phuba horai Solomon karinu tawribasi haiba karisu khanglamde Solomon mafam aduda matomta nate atai black nupa ani aduga mama amaga macha ani amaga su leirami makhoi loinamak black ngaktani makhoi pumnamak sip amada haptuna atopa mafamda purami numidang pumnamak tumkhrabakan white nupa ama makhoi gi cabin da laktuna black nupi ama ahingda leminanabagidamak puthokhirami nupi dusu upai leite adum chatli matang aduda black nupa amana white nupa dugi lengjumda farami khudak tuda white nupa duna thang macha ama puthoktuna black tuda thindatlami nongalabakan asiba hakchang du samudra da thadaki mafam asida miyoiba amagi minai amagi mamal karisu lairamde makhoina loiba sanga gum hingbra sibra kaisum darkar taramde ngaihak leirabakan makhoi loinamak pulap famalami masa gi maming kaurakpada lepkhatnarami ming mathang kaurakpada plate haina kaurami maduda kanasu lepkhatlamde ming kauriba nupa adu Solomon gi manakta laktuna aina ming kauraga karigi lepkhatribano hairakhi Solomon lepkhatuna aigi ming plate kaude aigi ming hairaga magi wadu fauba haiba loidringai saum kanba kupak ama mamaida humjila ame Solomon tumina lei makhoibu yum amada pura ame moi loinamak fazana iruja thokhalaga mafi thongandabida leihali makhoigumna minai ataisu mayam leirami mi yonbagi thabakni chatharibasi aikhoinaga achaw showroom daga fruit firol khanbagumni tawribase migi showroom ni plate amadi macha ani gi mamadu nupa amana leinabagidama khalami adubu nupidu yamna kapami aibu leibiba matamda aigi icha ani busu leibiyu ichaga kaina hanbiganu punsi chupa ai aphaba minai ojege hairami white nupaduna yabiduna machasing adusu leirage hairami adubu yolibaduna yaraktre ngakpigani angangsing sidi hojik yoloi makhoidi hojik chen chongduna sanakhisanu hayengwai chawrabakan mamal kana yondoini hairami asumna minungsi leitana sel kharagidamak mama macha setna halami mama adu numit kyani kapammi mana kapchabadu kanasu ubinaba tabinaba leite Solomon bu leiraiba white nupa adu afaba miyoi amani Solomon gi anauba maming plate ni Solomon hairaga kanasu khangbidre black sing adugi maraktagi amana hairami nang hingba pamlabadi nang plate nate Solomon ni minai nate haibase kanada so haiganu hairami aduga nang iba paba thoi haibasisu khanghanganu mafam adugi minai sing adu umangdagi u yanba amadi atai thabak macha kharana makhoigi mathauni Solomon makhoigi mapu adu afaba miyoi ni haibasi magi mawongda matauda wahaida khanglami aduna magi mamangda mabu nuksibinaba yamna kanna hotnarami maramdi magi mapuduna mabu nuksibiradi mahak amuk ningtamba haibado fangba yai khanjarami makhoi mayamna kaaba using adu transport ki matengna pubani
Nongmadi Solomonna mapududa haudoklami aikoina kaiba using asi turelgi ising sida oina puba yagani maduna laigani puthok pusingi selsu tingaroi adubu mapudugi supervisor duna plate ta hairami nangbu engineer ro haiduna mabani yani yaroi haina hainarei matangduda mapu aduna fare noi temama semaga tawro yabra yenge Solomon thabak oina tawduna mai pakpa ngamlami mapudusu yamna haraurami Solomon bu thagatlami Solomon na pamjaba violin ama gift oina pibirami adubu mapudugi supervisor dudi yektuna laiki mana afaba thabak tawkhibagi Solomon minai ama oirubagi damak supervisor duna laman khumba pamlami Nongmadi Solomon bu ugi yum ama sanabagi damak hairami Solomon su yum adu mathwa yauna fazana sajarami adubu ngasagi supervisor mabuk phattabadu laktuna asoiba awatpa macha puthoktuna ngangba horai Solomon na hairami yum si sabada aranba asoiba yaurabadi madu nahakna takpada soiba oiramgani ainadi aigi thabak fazana tawjai masi tabadagidi supervisor du saubana mai haukhre magi bel lauthokuna furit lauthou haiki Solomon di lauthoklamde mana aranba soiba tawkhiba leite haiduna sidagi mabani fugaina rami Solomon na supervisor gi bel adu munduna mangondo ina fujitlami matangduda atopa supervisor ama lakpadagi Solomon lepami supervisor duna kari tawre hanglami Solomon na oidaba haiduna masabu kanjananaba hotnarami supervisor duna nang hingninglabadi mafam asidagi lengamganu hairamaga maga khatnaba supervisor dusu mafam adudagi chatki Solomon ngaihak famduna lay ngaihaki matungda maga fugainaba supervisor duga miyoi ani amaga laktuna Solomon bu makhong makhut punsili mangaksamda thauri yansinduna u amada yansilami Solomon pambai laikhide tanjaduda nupa ama nongmai paiduna changlaki hairami nathwai hingningabadi chenkhro plate se aikhoigi minaini Solomon bu kanbigadoribase miyoi bagi thawai amagi mamalgi nate aigi minaini haibagini Nupa ahumdu nongmai ulakpadagi chenki supervisor dudi Solomon da nang aina lemna di tharoi hairami nupa adusu mabu kanbi haiba khakni leiriba phibam duda mabu adum thamlami Solomon makhong makhut punsinduna mangaksamda thauri yansinduna uda yali makhong matonduna wana khuning gangkhatuna hingnaba hotnari makhong adu punna phajana leibak makhada thambasu yadri ware kaina hek thambada mathwai thagadoribani Solomon phibam sida leiraklibasi pungsing yam silakle magi manak akoibaduda mi ataisu adum leiribani adubu karisu thoktabagum masa masagi tawgadabadu adum tawnaraga mai thokpa adum lei mafam sida miyoibagi punsigi mamal karisu nattabagum pung kayagi matungda magi mapula ami thauri adu kakthatuna Solomon bu magi mayumda pukhi mapuna haiki supervisor duna kaidaunungda nangbu lemna thararoi nangbu mana soidana hatkrani maduda aina karisu tawba ngamloi aduna aina nangbu atopada yonthokrabani Solomon hairami ai mafam asida laktringai freeman amani aibu aigi yumda oina amuk halhanbiyu mapuduna ai nangi mateng karisu pangba ngamaroi maramdi ai soigi punsida awaba mayam leiribani migi sel tolibani maram asina aina nangbu yonkhibani aduga nang mafam aduda safe oina leigadoribani aina nangi thawai kanbibasinatana nangidama karisu tawba ngamde asumna Solomon atopa mafam amada amuk laami mafam asida lasing hekpagi thabakni tawgadoriba mafam asigi mapududi yamna sathirami thabak loirakpa numidang wairam khudingi kana na lasing kayam yamna hekpa ngamle haina yengami keji chamagi makada hekpa yauram labadi lichaina santharami mafam asida petsi kauba nupi ama yaurami madi keji chamagi mathakta adum hekpa ngamlami aduna mafam asigi mapuna magi damak yamna haraurami mahakpu thagatlami aduga magi amotpa mit yengsu petsi da yenglami masibuna mak minagi punsida thoklaga leiraba amani makhoi ikai khumnaba haibado leitabagumbani mapusingna makhoibu pamba mafam matamda makhoibu sizinaba numidang nupa ama moi mayam gi leifamda changlaktuna hai noi mayam mapuna kaure loina lao makhoi pumnamak mapuna kauduna jagoi sahalami sumaina tawbasi adum tawbazani mapu aduna pambadu adum tawbatai makhoi na jagoi saningdrabasu sabadai kamaina di jagoi saningani ayuk mit hek pangthoklakpadagi numita ba phawba leptana thabak suhalle loirabakan thabak yamna sui sude haina chaina amuk phubire aduga numidang ngahaktang pothaba phangjagadaba matam aduda jagoi sahalle makhoi mayam jagoi saringai mapudugi nupiduna petsida bottle amana thomlami petsi nabana loiki namandana makhada haithaki
Mapugi nupiduna magi nupana Petsida milyeng chumde khanglammi maram asina Petsida botalna langlibani Petsi bu yonthokina bahaibada yadabagini mapuduna hairami Petsidi thabak yamna hai masigi nungi maramdi mana Petsibu sizina ningba moongda sizina nabani Nongma mapugi nupi asina Solomon bu kaushinduna che machet ama pirami sigi pochai sing asi leira u haina chatringai Solomon da hangaki nangbu iba paba thokpra haisa Solomon oidaba hairami ai iba paba thokte haina nupiduna hairaki iba paba thoklagasu karibu tawge haibano madugi kanaba karino minai oiba lakpadabo aduga nangna karigumba katukaran atay atayga tawra adi kaya nungairoi Madugi matung Solomon kaithel gidamak thogla ami Solomon magi oriba punsi adu asukimatik warami hingbada choktharami aduna tanja phangningai sida chen khrasira khalami umanglomda changsinduna chen ba horaklami khara chatlaba matung white miyoi kharana black miyoi khara thauri yanduna hatnana bo hotnarambadu thengnarami mangonda hangai nang kadai chatpano kanagi minai no nangbo Solomon sukhomami ai kaithel da chatpani aigi mapuna aibu kaithel da chatluso haina thabani White sing aduna Solomon gi mangakta siriba du uraga kanagi minai no haibasi khanglami matam sida minai khudingmak magi mapuna mangakta sinanaba amamam pirami huidaga sibiba dumainani tabadadi yamna aranba thaba amani adubu matam dugi achumba sengbaduni Makoina Solomon bu thadora ami aduga black minai sing adubu thauri yanduna halami Solomon kaithenda chumna chattuna pochai sing adu leiduna halami Maramdi Solomon masu pharabadi hingaroi khangjarami mahak hingba pamlami magi family bu unaba macha singpu yengkhiba pamlami asumna tapna chahi kaya haujinkre haujik sunu midang khuding Petsi bu mapuduna rape tawbiki Petsi yaningda kaisu tawba ngamlamde miyoibagi minungsi haibado khasik phawba leitre Numidang amadi Petsi Solomon gi manakta laami mana Solomon da khudop ama pirami si se mapugini aina hural hobani khudop senang oiro adubu aigi mateng amadi pangbiyo Solomon kari mateng no haina hangi Petsi na hairei aibo amukta hatokpiyo aibo isingda ikop asinam sinduna sidri phawba thambiyo Solomon na kari no nangna hairibado ai adumaina tawba ngamloi Petsi na mo hairei ai nangonda nakhongkonduna haijari aibo hatokpiyo ai hingduna leibagi kari kanabano aigi punsida karibu leiribagi ai pumnama ase bakata na khangba ngamlaroi Solomon Petsi na hairiba du sungya yaramde Petsi su ningwa kaiduna mafam adudagi chatki Matamsida mapudugi lasingi farm adu tinta sinduna pumnamak mangta ami aduna makhoi khara thabak atopa sunanaba mafam amada tharami thabak suba chatpa mafamduda nongma luhongba amada violent khongbagi Solomon sel khara fangjaki Madugi matung kharani leiraga hanagi mafamduda amuk halaami aduga hanagi thabak lasing khombadu amu haurami handaksu keji chama yaudaba khaidu adum lichai charami Solomon di adum chai white nupa amasu yaurami madi lichaina furamde hotnau tapna haijarakani hairami white nupa dudi minai nate madi sel piraga thabak subo oidoini White man duga Solomon ga sum tapna leiminabadagi marup amagum tinarami Solomon na hairami nang aigi thaba ama tawbiba ngamgadra White man aduna kari thabak no hangki Solomon na ai letter ama iraga nangonda pigi madu thabiyu madugi mamal oina sel khara pirami mana balin khongduna fangakhiba sel aduni Solomon nongnini leiraga letter adu piraknaba tawrage hairami Thaba asi mapuna khangkhrabadi makhoi hingloidoribani White man adusu Solomon na hairibadu yarami mathangi numidangda mapudu Solomon gi manakta laami makhutta thang ama supai hairei nakhoi gi marakta iba paba ngamba minai ama yawi haina aina taribasi chumbro letter ga iraga thagadori haine Solomon so hairami mana oidaba nganglibani ma supervisor oiba pambagidamak sasinaba wari lisanaduna nahaki thamoida mafam ama kannanaba hotnaribani asumna siningchitta mapudubu thajahanduna Solomon hinghawi mapun hairami aina mabu hatpasungami adubu ma white oirambasida thabigadoribani haiduna mapudu chatkraba matung Solomon thajaba manglan kayaga loinana ijaba letter adu mai thadoklami masigi matung Solomon hanagi punsida hanjila ami wana thabak suba otningba matamda otpa funingba matamda fuba miyoibagi izat karisu leitraba punsiduda Solomon kanada su thajaba thamkhidre asumna matam sum haujenki nongma Petsi leiramdre kadaida chatkrage haina koithi thinarami mapunadi Petsi chenkre khanki koithi ki ngahak leiraba kan Petsi hanjila ami mapuduna yamna sauna hangami nang ngasai dagi kadaida chatluge Petsi na
ai farm da chatlubani mapudu thajaramde petsibu phuba horaklami Solomon na marakta khamlubadagi mabu su phurami Solomon bu phubaduda petsi asengba hairei ai master sugi manakta chatlubani sidadi irulunaba sapon leitabagi ai sapon laurubani asengba hairabasu mapu adudi sauba pharamde mana petsibu mapi lauthohanduna u amada punsilaga Solomon bu phunanaba hairami Solomon su phuninda phuba tarami tapna furami mapududi saubana loire nongmayama paiduna Solomon da adu kari khufuno kanna fu masadagi I thoktrri phauba natrabadi noi loina hatokadabani hairami Solomon su upai leite kanna furami Solomon petsina China khangbagi mataudu yengba ngamdaduna leplami mapuduna amu petsibu yamna thina phubirami petsidi mafam aduda namanduna wanthakre petsigi mataudu uraga Solomon gi thamoidi machet taba makhai kairami pendabana yomsinkiduna magi pamjana thamjaba violin adu machet thugairami matam khara leiraga white man ama thabak suba yaurami madi minai nate sel gidamak thabak suba lakpani magi mamingna best kawi ma yamna phaba mioy amani nongma makhoi mayam thabak suringai mapudu tholaktuna white nupaduda nang waramani drink khara thakchilu hai white nupaduna khumlaki nakna aigi waba aigi humangsidi uri nangi minai mayam sigi awabadi ubidabra mapuduna makhoi agi minai ni hairei Besna mo hairei punsi se khanghaudabani kaigumba nang suminai oiraklabadi kamaina tauba amta khalaga yengo mapuduna aduma aigi punsida sungoi oithoklaroi amani besna oigani haiba nateda kaigumba oiraklabadi khalaga yengo haibani Solomon sanadiba wari adu taraga bes afaba mi amani khanglami nongma thabak tawringai besna Solomon da haira ami nangi na thamoida kaigumba hainingba ama leiba mali hainingba adum hairao Solomon kariso hairamde maramdi hanaso white nupa amana thazaba halamabani aduna Solomon kariso hairamde adubu akonbadadi magi asengba waridu loina lithoami hairami aigi mateng pangbiyu aigi family da pau chenbiyu Besna nangna hairibado yamna risk wangba thabakni thaba adu tawbada aigi thawai mangbagi mathakta nangi thawai su mangba yana leiribani adubu ai tuminadi leiroi nangi punsi kanduna nangna freeman amagum hana dawna hingba ngamkhiba do aigi sumai pakpa ma oigadoribani masigi matung tha khara thabak suramaga bes mafam adudagi chatki nongma makhoi mayam thabak suringai sagol gari ama thauzilaktuna khamlai mioi anila ami police nupa ama yaurami police nupa adu changsilaktuna hanglami noigi marakta plate hairibasi kanano Solomon changsili police nupa duna sagol gari gi manakta leiriba nupa adu masa khangbra haina yenghali Solomon munna yenglaba matung khanglami New York ta magi family ga firo leiba dukan adugi mapu Mr. Parker ni Police nupaduna nangi mingse plate nataba leibra Solomon na aigi ming Solomon Northup kawi hairami police nupaduna atai wahang khara so hanglami wahang khuding achumba pakhum piki police nupaduna khangki mahak Solomoni mabu minamduna yonthoklambani Solomon Mr. Parker gi manak changlaktuna konjilami yamna kaplami mogi mapudu su leirami Solomon bu puba yaroi haina khamnanaba kanna hotnarami Mr. Parker na hairei nangna puba yaroi haina makhata na thinglaklabadi ai kota case thangatkani asumna aroibadadi Solomon chatnanaba sem sarai petsi na kaurai Solomon su changlaktuna makhoi ani punna kaminarami maramdi Solomon ngasidi ningtamba haibado fangle makhoi ani amuhana unararoi haina Solomon di free oire adubu petsi di ngasisu minai nai thangi punsida noroki maphamasida hinghaugadawri nungtigi michai taba otningma mongda otpiba phubiba sagi lichat chattuna mabu rep tawbiba pumnama khangba tari mapunsi chupa masigi matung Solomon magi mayumda yauraklami magi machasing loina chawduna lohongnaramle masunupa amasu phanglamle masudugi maming Solomon Northup Stanton haina kaurami Solomon magi family bu uba phangjabada sukimatik haraurami kapami Solomon magi family da ngakpiu hairami magi imung manungnadi mahak minai oiduna lei haibasi khangbanate karigi ngakpiu hairibano haina makhoi punna kaminarami sumaina matamasida Solomon gumioi listing mangnarami kadaida kari tawgre khangdana leinarami Solomon case file tawrami mabu namthak tawkiba mioi sing aduda adubu matamadu black singi lo leitaba makhoi bu namthaduna thamamba matamoibana kari sukanaba leiramde Solomon na 12 years a slave haiba lairik ama 1853 gi matamda iki mana black singbu white namthabi bagi mayokta wanga ngami slave singbu otpi bagi mayokta thabakaya tawramki
ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ Solomon Northup ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯌꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ